Yeah, people, so today we deh inna town again. Which town? Episode. Show the KFC, show the KFC, show the KFC, show the KFC. Show the bombard gyal dem, watch the gyal dem, dog. Wow. We up inna the street, inna the lane. Anyways, today we deh with Finish the Lyrics or Get Punished. The song we use is Invaliant. Yeah, okay, miss. Oh, you passing? You passing? You passing? Do it, do it, do it, do it. To you, to me to you, to me to you. To you. To me to you. All right, lock up here and go back now. Hey, go back now. Reverse, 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 reverse. Other lock, other, that is it. That is it. Ah, go round there, round there. Back it up, back it up, back it up. Back it up, back it up, back it up, back it up. Push it up there now. All right, all right, all right. In there now, in there. That is it. In there. In there. All right, all right, all right. See there? That is it. Watch out now, people. Like, comment, share, subscribe. Every time, every day, every hour, every minute, every second. Every with the visuals. On to the intro. Intro, come on, ramp with people. You know, we have the fat people. Sponsored by Tetron Phone Store, you know, so we have the coupon dem fi give it till. Yeah, like, we always have to get them. Watch out now. A full fault that people not there. So go and check them out. Get your bad phone, get your drip. Dem sponsor we bad JBL. JBL. You want to intro, yeah, man. I chat too much sometimes. Yeah, okay. Ready? How you doing? Let me just interrupt. Look at that big boat. Really blazing him 'cause it's OTP, dog. Yeah, people, so today we here with Kimaya. Mealy. Mealy. All right, so today we have to finish the lyrics and get money. Oh, punish. What, you want, hey, you want get away? Woman, I'm mad, me. Watch out now. The song we're using is Valiant, Dunce Check. Bounce check inna the cup. I make the skull upset. Hey! No, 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 I don't say. What? Back of the class, man, I'm a subject. Girl inna the beam, I want rough sex. Hey. She pop the molly on, but she not drunk yet. Hey. The crown on, I make she get upset. What? You want money at the subject. Ah. You want money at the. Hey. Grab girl. What you say? What you say? What you say? Turn around. Ah, Sayad, hold on, hey, Sayad. Girl, dem get hold on. Yeah, already. Hey. New pan belly, can't hold pan belly. All right, she pass the vibe, she pass the vibe check, she pass the vibe check. She pass the vibe check. Big up yourself, my friend dem. She pass the vibe check, she pass the vibe check. Watch out now. On to the next. One at a time, dem. What kind of flow that you want? Yeah, people, so today we there with Kimberly. Satandra. Who? Satandra. All right, so watch out now, we finish the lyrics or get punished. The song we're using is Valiant, Dunce Check. So watch out now, people. Dunce check inna account. Oh, it's on the Bounce check inna account. Make the skull upset. Hey. No, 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 done set. Yeah. Back of the class, me nah no subject. Indian girl inna the beam, I want rough sex. Hey. But the molly hard, but she not drunk. Keep the crown hard and make this get upset. All right, all right, go on now. Go on, go on. Your money are the subject. Hey. A money are the subject. Grab card, hey, hot dog, hey, paint on, hey, no fraud. Hey. Ha ha, hey, Sayad, hey, hold on, hey, client. PDF for the belly. PDF on the belly. PDF on the belly. All right, all right, all right, all right. She don't know, she don't know. They win, they win down. But they don't win. Give them a blow. You know what? But thanks for participating in this video. You can shout out your Instagram. Oh, my Instagram is ufww._.kim. A whole heap of that still. What's up, people? On to the next. Hey, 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 hold on, hold on, hold on. Bad dog, hey, everything good? Hey. Love fraud. Hey. Watch out, people. On to the next. One at a time, dem. Yeah, people, so today we there with Roxy. And today we have to finish the lyrics or get punished. So watch out, the song we using is Valiant, Dunce Check. All right. Come now, come now, come now, come now, come now. No, wait, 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 wait. Dunce check inna account and make this one. Come now, come now, come now, come now. Go on, go on, go on. Yuh nuh know it? Go on, go on. Don't strike inna account. Watch out now. Grab cat. Bad dog. Spain Town. And mi two killer dem out here, so know dem a song, yeah. Yeah, people, so today we deh with Kim. And this is a category 5 hurricane. Look Yeah, at man. That. Look at, look, category 24, you know, my friend. Watch out now, Watch now. Out, people. To the refrain, finish the lyrics. Or get punished. Punished. The song we using is Oh, you go. Valiant. Valiant. You see, woman, I'm check. That with you now. Focus. Anyways, we using Dunn's Check by Valiant. There you go now. Bun check inna account. I make the sun look sick. Hey! No, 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 don't say. Hey! Back of the class, none of the subject. King girl, girl inna the beam, I want rough sex. Hey! She pop it, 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 she pop it. What she got? She pop it. Come now, miss. She pop it. Show dem what dem pop. Yeah. Mi nuh know it. Sorry. So you gotta get punishment. No punishment. You take punishment though. Often. Yeah, people, so today we deh with Cheyenne. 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 Sir? Or Cheyenne. Giants. Wait till mi bucky giant. Shy. Cheyenne. Today we a play finish the lyrics. Or get punished. So the song we a use is Valiant. Done check. Bun check inna account. You don't know that? Oh, yes. Bun check inna account. Bun check inna account. You can't sing it for me now. No. Which part you know? Grab cat. No, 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 don't say it. Back of the class, mi nah no subject. Yeah. England girl inna the beam. Listen to me. Mi a listen to you. Mi a listen. Oh yeah, well this. Wait. Yeah. Yeah, wait. Mi can start over though. Alright, go on. We deh start over. See we are. You nervous? Mi nervous. None a unu know don't say it. Yeah. Back of the class, mi nah no subject. England girl inna the beam, I want rough sex. Hey. Pop him a yard, Hey. But she nuh drunk yet. Yeah. Mi don't know no more. Mi don't know no more. No. I'm love the song, you know. Alright, watch out, she failed to pass the vibe check. True enough, I can't punish her. Hold on time. Oh, you can't punish her. Hold on time. You punish her. Sit down. Where? Give her a punishment. You rather, man, you see? You zoom in on the camera. How that one feel? You know, hot. This I love so that express. On to the people. On to the next. Finish the lyrics, sis. Hey, rubba bang bang, booba bang, bong bang, bong bang bang. It's gonna be alright. Rubba bang, bong bang bang. It's gonna be alright. Rubba bang, bong bang bang. Yo, get up now, dry your eyes. Soul is sad, that's why you cry. Be an eagle, you can fly. Once you're alive, it's worth a try. Tomorrow may come like today, but it will be gone like yesterday. Tears we cry may not be the last one. So just send me to sing you this. It a go be alright. Rubba bang, boom, bang, bang. It's gonna be alright. Rubba bang, boom, bang, bang. It's gonna be alright. If you a watch this, OTP TV. Rubba bang, boom, bang, bang. OTP TV. Rubba bang, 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 bang. OTP TV. OTP TV. OTP TV. Turn on your rubba bang bang. Turn it on and watch we. Yeah, yeah, yeah. From the girl dem look for me, dem tell.